Gary Vaynerchuk, Gary V. Ha, Tuta Tony Yue, Tongue Kunasa Kunema, Vivari Nedu, Belarus Nangangani, US Go Shipyang Chi Chagavari. Tupaking up, New Jersey Pineye, a son of Pyama, a pure Yamaka, a young sign little, Punle Targetalo, Gary V. Gale, a Tasangani Lakreka, 2 pay a Sima, a low when lonely Gavari. 3 years Sima, Yetrika, Sean Kongsong Pipime, Wansiko Hale, a la la Shijang, Gary V. in it, 30 Tami Gavari. ဒါကြောင့်သူဟာဝိုင်းတောက်တုံးသူ့အတိုင်းဝိုင်းနေကိုဝင်ရောက်နိုင်ဖို့အယုံဆိုင်ခဲ့ပြီးဝိုင်းစီးပွားရေးကိုစျေးကွက်ချဲ့ထွင်ဖို့ကြိုးစားခဲ့ပါတယ်။ကောလိပ်ကျောင်းရောက်တဲ့အခါမှာတော့ဂယ်ရီဗီဟာအင်တာနက်နဲ့စာတင်ထိတွေ့ခွင့်ရခဲ့ပြီးဒီနေ့ပညာကိုတော့အသုံးချနိုင်မယ်ဆိုရင်ဝိုင်းစီးပွားရေးကိုတိုးတက်အောင်လုပ်နိုင်မယ်ဆိုတာကိုသတိထားမိခဲ့ပါတယ်။နောက်တစ်နေ့လောက်ကြာ
ကျွန်တော်တို့ရဲ့ကိုစတင်တည်ထောင်နိုင်ခဲ့ပြီးနေ့အနေနဲ့ငယ်အကြာမှာပဲသူတို့ဆိုင်ရဲ့နှစ်စဉ်ရောင်းရမှုတွေဟာဒေါ်လာ၄တန်းကနေတန်း၂၀အထိခုန်တက်သွားခဲ့တာကိုတွေ့ရပါတယ်။ဒါရီမကောက်ဂယ်ရီဗီဟာ၂၀၅ခုနှစ်မှာစတင်ရေးပန်းစလာတဲ့ ကယ်ရီဗီဟာအွန်လိုင်းမှာသူ့ရဲ့ကိုယ်ပိုင်ပာဆနယ်ဘရန်ဒ်ကိုတည်ဆောက်ပြီးဝိုင်းလုပ်ငန်းကိုအောင်မြင်အောင်လုပ်နိုင်ခဲ့သူတယောက်လို့ပြောရပါလိမ့်မယ်။ဒီစာအုပ်မှာလည်းဂယ်ရီဗီကဒီဂျစ်တယ်ခေတ်မှာလူတိုင်းဟာမိမိရဲ့ကိုယ်ပိုင်ပာဆနယ်ဘရန်ဒ်ကိုတည်ဆောက်ဖို့လိုတယ်လို့ထပ်ခါထပ်ခါအကြံပေးထားပါတယ်။တကယ်လို့စာဖတ်သူကစီးပွားရေးသမားဆိုရင်ပာဆနယ်ဘရန်ဒ
online မှာကိုယ့်ရဲ့ personal brand ကိုဘယ်လိုတည်ဆောက်ရမလဲ personal brand ကိုအသုံးပြုပြီးဝင်ငွေဘယ်လိုရှာဖွေနိုင်မလဲစာရီကိုတော့ဒီနေ့လေ့လာရမယ် crash is sao မှာလေ့လာဖတ်ယူရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီစာအုပ်ရဲ့စာရေးသူ Gary Vaynerchuk ကို Gary V လို့လည်းလူသိများကြပါတယ်သူဟာ Vayner H Holding Company ရဲ့ဥက္ကဋ္ဌဖြစ်ပြီး Facebook Twitter Tumblr Vimeo Snapchat Coinbase နဲ့ Uber တို့လိုမြေပညာ company တွေမှာအစောပိုင်းကလေးကရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှုတွေပြုလုပ်နိုင်ခဲ့သူဖြစ်ပါတယ်Gary V ဟာစီးပွားရေးလုပ်ငန်းပေါင်းများစွာကိုလောက်ကင်နေုံသာမကသူရဲ့နေစဉ်ဘဝလှုပ်ရှားမှုတွေကိုမှတ်တမ်းတင်ပြီးဆိုရှယ်မီဒီယာတွေမှာမျှဝေလေးရှိသလိုဟောပြောမှုတွေလည်းပြုလုပ်ပေးလေးရှိပါတယ်။ Gary V မှာ follower တန်း30ကျော်လောက်ရှိသလိုသူရဲ့ podcast channel ဖြစ်တဲ့ The Gary V Audio Experience ဟာလည်းလူကြိုက်အများဆုံး podcast channel တစ်ခုဖြစ်ပါတယ်။သူရဲ့စာအုပ်တွေဟာလည်း New York Times ရဲ့ရောင်းအားကောင်းဆုံးစာအုပ်စင်းမှာ5ချိန်အထိပါဝင်ခဲ့တာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒီ crash is all ရဲ့နှစ်ချောင်းမစုကိုတော့အပါအတိုင်းအခဏခဏခွဲခြားပေါ်ပြသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ပထမအခန်း personal brand တစ်ခုစတင်တည်ဆောက်ခြင်းဒုတိယအခန်း content ဖန်တီးခြင်းနဲ့ဝင်ငွေရှာဖွေခြင်းအခန်းတည်း personal brand တစ်ခုစတင်တည်ဆောက်ခြင်း Gary V ကတည်ဆောက်မှာ personal brand တစ်ခုတည်ဆောက်ဖို့အတွက်အဆင့်ရှင်းစင်ကိုပေါ်ပြပေးထားပါတယ်။အဲ့ဒီအဆင့်ရှင်းစင်ကိုတဆင့်ချင်းစီအချင်းချုပ်လေ့လာကြည့်ကြရအောင်ပါ။ online မှာ personal brand တည်ဆောက်ဖို့ပထမအဆင့်ကတော့ niche လို့ခေါ်တဲ့ကိုယ်ဝင်ရောက်မဲ့နယ်ပယ်ကိုရွေးချယ်ဖို့ဖြစ်ပါတယ်။လူအများစုကတော့ပတ်စံများများရနိုင်တဲ့ဈေးကွက်ကိုကြည့်ပြီး niche ကိုရွေးချယ်ကြပြီးမယ် Gary V ကတော့ကုဝါသနာပါပြီးဆရာထက်တန်တဲ့လမ်းကြောင်းကိုသာရွေးဖို့တိုက်တွန်းထားပါတယ်။ဒါမှသာကြာကြာအလုပ်လုပ်နိုင်မှာဖြစ်ပြီးခရီးလမ်းတစ်လျှောက်မှာကြုံရမဲ့ပင်ပန်းဆင်းရဲမှုတွေကိုကြံ့ကြံ့ခံနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်။ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ပါဝင်စားမှုနဲ့ဆရာထက်သန်မှုတို့ဟာ personal brand တည်ဆောက်ရေးခရီးစဉ်အတွက်လောင်စာရီဖြစ်တယ်လို့ Gary V ကဆိုပါတယ်။ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ဝင်စားမှုဟာစီးရင်ကိုင်းလက်သမားအစရှိတဲ့ professional အလုပ်မျိုးဖြစ်နိုင်တယ်လို့တခြားဝါသနာမျိုးစုံလည်းဖြစ်နိုင်ပါတယ်။ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်ကိုယ့်စိတ်ဝင်စားတဲ့အရာတစ်ခုခုသာရှိနေမယ်ဆိုရင်တီထွင်ဖန်တီးမှုလည်းရှိလာနိုင်တာကြောင့် online မှာ personal brand တည်ဆောက်လို့ရနိုင်ပါတယ်။ဥပမာအားဖြင့် Gary V ဟာ wine တွေကိုစိတ်ဝင်စားတဲ့အတွက် wine review လုပ်ပေးတဲ့ wine library TV ကိုတည်ထောင်ခဲ့ပါတယ်။သူကတကဘာလုံးကလူတွေကိုဝိုင်းတောက်စီခြင်းနဲ့ဆိတ်ရှိတဲ့အတွက်လူတိုင်းစိတ်ဝင်စားမဲ့စကလုံးမျိုးတွေနဲ့ပြောဆိုနိုင်ခဲ့တယ်လို့ဝိုင်းကိုကွေကာအုပ်စားစရာတွေနဲ့တွဲဖက်စားတောက်ဖို့ရည်ရွယ်တဲ့ထူးထူးခြားခြားဗီဒီယိုတွေကိုလည်းဖန်တီးနိုင်ခဲ့ပါသေးတယ်။ဝိုင်းစီကွက်ဟာ Gary V ရွေးချယ်ခဲ့တဲ့ niche ဖြစ်တယ်လို့သူစိတ်ဝင်စားတဲ့နယ်ပယ်လေးဖြစ်တာကြောင့်တီထွင်စမ်းသပ်မှုတွေလုံနိုင်ခဲ့တာကိုတွေ့ရပါလိမ့်မယ်။ online မှာ personal brand တည်ဆောက်ဖို့ဒုတိယအဆင့်ကတော့မိမိရဲ့ကိုယ်ပိုင် website တစ်ခုတည်ဆောက်ဖို့ဖြစ်ပါတယ်။ကိုယ့်ရဲ့ website ဟာကိုယ့်ရဲ့ personal brand ကိုတည်ဆောက်ဖို့အတွက်
Masih mampir dek, nih yang dikulu awi. Social media mah tentunya post alang hal eh, wasaiku pianyong biaya mampir bari. Wasai dikulu di sapa dua, ajenzon domain nama dikulu, wey apa me? Kau dah di dalam lo wasai muri mah, nimi cahne tade domain nama dikulu, jece wey unai mari. Domain nama ya, nyato apa? Dalam kau nai sone, entahne leis apa pi, kau ya domain nama, dodo sini nai, mami luar nipu luari. Biar no ari domain ku, hostin lopu dua. Tembelan eh, WordPress dulu, platform kuku ku, siapui yang mampir bari. Di kalau kuku pasang tanah ni soye, web designer dia ngabi, wasai ku, desain ni mari. Berita dua ku, web designer matung tari, cutai wasai dua ku, di kan pinai jari suwe mele, kuku kau titi caca lautan ni soye, pemain layout de, subscribe, pemian mian yang ni mali me. Wasai kuku desain pipi soye no, social media ni mah, aku pun yang ramah mampir bari. Social media poka ku ye yuza neng ha, wasai ne nama tu ye no, account zoma bi. Time wasai ne nama di jam tu we, amni ne de siwa ilongan ni le, amnya aji siwa ri. Pasane brand di sapu teti a singaro, ku dong piu me, jaka media amyosa, medium ku, yue che bu pi pari. Ku pa piu me sura ku, yue che pipi so ye, ku piu che ne chang ya ku, sada test ne, ye piya ma la, video ne piya ma la, atan audio ne, piya ma la sura ku, yue che ya ba me. Gary Vigaro ku dwe, tatong tata si me, media amyosa ku yue che bu, ajan pi ta wari. Upama apien ku ga sa yi ra pu atan ne so ye, blo pong zan miu pan tv sa yi ba. Sa te mi ye jen bu, daime kamera si ma ni bu ro asin pi re so ye, video re pan tv ba. Sa le mi ye jen bu, kamera si ma le, mani da pu so ye no, ku bjo chen ari ku atan tui mi, podcast li re, pan tv nai ma re. Blo pong zan ne sa yi ra ga ro, content pan tv bu, alwe zon ni le ma be. Daime, di lo sa yi re ka, ku ye content re ku, lu re lu re gu mien dui si bu dwe, dapak ku, post le gu ka ni, ngagu lao ti, Tempatan ni lo, saya tu ka, ajaan bi tawari. Di kalau kau dia outen ni menaik usoyen, tempatku pergi, konten ni ku, pemain tempat yang mampir pari. Atau tu mi podcast lochen garo, kau ye siapa nak naku, pemu popian anjuran si sebari. Video mewah konten ni garo, berita tu ku saya sampu, akang semua bi. Show lemnya, atau lejar usoyen, berita ni ku ne jama, satu mu, bu akang dua bi, kau ye pasal ni brand ku le, seven zamu, bu si lazi nai mari. Pasalnya brand di sapa, lagu mian sengaro, kau tahu mana media amyo sapa mudi bi, platform yue cebu pipari. Di kalau kau kah blog ne sahye mian soye, kau ye platform kah post dua kau, sapa tu ye luar kau pihon share naya, panti pita ba. Video ye panti mian soye no, live luar bi, berita tu ne live chat luar naya, platform yue kau yue cebu temari. Social media platform ni karo yue cebu siari amya jiba bi. Social media amnya juga le, siapa yang longgan ni itu, business page tu pun lo ya on, lo pi tak jawari. Social media pemaruh kuih konten ni, berita si jauh itu, kibone hashtag liru ku, memang kengkeng, cuci cuci atau puna yang mampir bari. Kau join apa sahaja brand siapa yang longgan senggol, saat ini itu, seni senggol, pop ya gaya bari. Dah mai, kau mari pasalnya brand ku siapa itu, ye jisongga konten ni, panti nanzuan ma. Ye tu mimi, sesang nanzuan si dia konten ni ku, belu panti yang le sura ku ro. Now lama ya kama, selek popia tama pipari. Akan ni, konten pandi jin ni, wengwe siapwe jin. Si kama konten timbu platform ni gu, piensin tapi pide dua di kama ro, berita dui ni engagement pime blogs, tweets, posts, videos, podcast asasi re, konten ni gu, belu pandi yame sura, selek popia tama pipari. Sesuatu yang sih dia konten itu, pandi jenah, pasalnya brand itu sahaja, ngaku mian senlap pipari. Kau tidak mian konten yang ha, kau ya pasalnya brand itu, ni dia yang mampir pipi, luar itu kau ya berita pilihan, sesuatu yang sih ni ya apa? Dah ini, konten itu pandi dia ka, luar itu yang lomni dia melu be, kau ya kuban style, kuban hand kuku, tengen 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 lu, Gary V ka, ajaan bi tawari. Tama tak jisu luar itu, kau ya semua muka, tadi pumi mampir pipi. Kau yang pasalnya brand ku, pemu yang jila jama ba. Ye tu kau ni, konten ni pandi nai buat dua, ye jisong garu, tenyu lelamu, lanin ku, senama pi, pilau ni buat pipari. Doa ni dek, ni bi nyari ni, ke ye jisong ni ku, lami nai buat dua, sambari pada, saudi pada, wasai tu ku, mui nau siapui ya, tenan ni tada, seni bari tada ni ku, pilau ni apa me? Ku bari siapui tu si kere, bari mak kere, bari tenyu yasilai desra ni ku. Pianle miawi baby, kau ya tinggi uli lah muri ku. Konten ni apa? Pianle panti lola ya wati. Pasalnya brand ku di sahaja tu dia mah, biasa hari miaji sini ku luari. Dajang konten ni ku saatnya mah panti kema, tapi lo kare, jang ya gangsen ni ku, ane zon aku ngaji lah. Jodoh senza tahu, Gary Vee ka, jangan bi tawari.
Now that the Tatane Echakaro, Goya Contanima, Seven Zazia Kone, Salan Story Liri, Tedwin Pebu Pipari. Salan Kaliriha, Brother Rikosi Takataka, Yala Zayonamaka, the Ria Mesutanga Jinuguba, Gotan Yala, Serco Lanazuan Shizibari. Salampo Zanet and Sate, Storytelling Goda, Ganga Luna Mesoyen, Brother Dipu Miala Mapitlu, Sponsanet Jonariguba, a chain do doin, Shashi Lana Mari. Personal brand is Sapo Chagumia Osengaro, Community Local, a Taiwan Kugu. ที่สาวผู้พิบารีก่อนแต่งกองกองเลยกูแผ่นดินไหนล่ะเจ้ามากูเปล่ารักกูน่าท้องจ้าไม่ตายวะคอมมิวนิตี้คู่กูเลยแผ่นดินไหนส่วนสีลาวาเลยไหมที่นี่มาเลยกูแผ่นดินไหมคอมมิวนิตี้ฮะเย่ด้วยคอนเทนต์แท้เย่ด้วยคุณภาพของพวกกูเย่จีเลยลูกแกรีวิกาสุวารีกูแบรนด์บอกที่สาชีเดลูเนซูฮะบัตรต้องเปลี่ยนมุมมามชีเดลูรู้สึกมีอาชีพเถอะพอวีแต่งโบสีวารีกูประกาศก่อนแต่งชั่วกูแผ่นดินพิบิสอย่างกูยังเนเป้นิชบอมูดีบี Social media pa ma atong piu mei, di cha re ki wo ne, hashtag re gu, xue che te tuin pi ya ba mei. Bien lu re ka gu ye content re chong, pa piu cha de le, go content gu, lu re se wen za ye la, tru ka pa gu se wen za ra le, sa ra re gu, le la ji ya ba mei. Di cha la dui ha, content te dui pan ti bo dui, a jian tan bo si re, a cha la dui ba. Di ga lu pre te dui ka gu ye content ma, go ma ji toa cha re so yin, go pa ka le le na pi tan bo si re, go ma nui ne, bian le tong bian pi ten ma ri. ชอบเพียงมุ่งเน้นที่มีเป็นไหนเนี่ยคอนเทนต์หนึ่งกูพอมาเต็มสักปีไหนไม่ส่วนยังกูอยากเปิดตัวด้วยฮะกูพอจะสาชีเดฟอลโลว์วารีพิลล่าจ้าวอะไรไหมไอ้ฟอลโลว์วารีกูรู้สับสคริปต์แล้วบ่ฟอลโลว์เราท่าบ่สาชีที่เพียงกูรู้สิจีเน่ก็ดูอาชีพนี้ต้องพิวีซีอองเต็งตัวไหนมาบีได้ไหมกูอยากฟอลโลว์พิลล่าบีตัวเรนเน่สำหรับเพียงที่ด้วยสัมผัสสิ่งนี้อ๋อโน่กูบอกก็เต็งตัวไหนบูรู้วารีตัวเรียอาเป้ทาวเป้หมู่กูที่มาพิวีร์
follower ini tiada sesama bukan si nenek ni lalu ibarri. Pasalnya brand itu apa kena kumia usengaro keep it going lokar eh yesi design mana lawan jemai ibarri. Pasalnya brand ku ha tempo yang jiwari. Tempo jira pasalnya brand ku ku tani retnya ada ni lo lalu itu salo mizane mabu. Kaimari pasalnya brand ku pilabu dua kubaga jaza atau muri amnyaji lo yang macam itu kuye alat cina ku le asongsong kanai bo luari. Pasalnya brand itu ni jema. ก็มีตาจูเนี่ยเอซีซีนี่แม่เชนเด็กกันนี่คอนเทนต์แผ่นดีบอ้วยด้วยเชนควีปีนั่นส่วนสี่ยามาเม่แต่ขาดเลยก็ยังเลือกสีเลือกกูที่ใกล้ลารามยูเล่พี่นั่นดูยามูโชว์ที่แม่เอเมนีเลือกเลือกยารามยูเล่สีไหนมาเร่ได้ไหมเป็นเลือกพี่เชนก็ยังเสียอัตตาหมู่เนี่ยสวยลงน่ากูรอลงว่ามันเชี่ยวชาเลยปานเอลูเกอร์รีวิกก์อาบีไต่ตรงทาวารีก็บอกกับคอนเทนต์ด้วยมีอาจีตินิบิเม่ร้านเนี่ยชีเรียที่ประเทศญี่ปุ่นตัวเต็มลาวส่วนใหญ่เลยใส
ကိုပိုင်ထုတ်ကုန်တွေထုတ်လို့ရောင်းချခြင်းဖြစ်ပါတယ်။
Gomada, Kaimare personal brand name, the Sashi follower in Shinime Soyen, Goya brand, Goya logo, don't you be, Goneta sign in Neberega, Compisit Mumugo, Tolo, Yang Chanai Mari. Dilo Yangjin Apian Goya personal brand go, Nitin B. Yale Yagari. Goga da Dumyata Gong, Tonai Mesoyen, Engi Bamiga Sabi, Chenze Quine, Sapialu Pisimuri Guba, Tolo, Yang Chanai Mari. Stota Nilangaro, Hop your winnet, the Nanui baby, Pasan Share Niva. Asawaima, Gunne Benet the sign, eh? Hop your boy Chimba Durigo, La Shabi, a comet, hop your bimelu, Ganlan like bar. Hey, lo, come, hop your way, Linga Chajin lo, lo baby dobby, so you know, Goya Zinongo, a pianle, lolo, yabi. The chain name away, go go to the bojari, great the relay, do bala ma pipi, to donate tea to a quine, bo yala ma pipari. Diamaka Gokurai, Uzi Chimpari, hop your way, gule, a car aliozo, Chimpa beat the money. Dilo Chimpa Nambo Dre, the Chacha soon to twin the ray, Sibai long as you know, but an up when I'm Buro, Luari. Damada Druga, go hop your way go, Ludimia on, Gunyi be Jamaba. Upma Apian go hop your mate, Janga, Kanago Jama Janka Yeso yen, hop your way Pesago, Jin Agaza Yonima, Dake Taram Yuari. Namanga Nilangaro, consulting Locari, a champi when Samune, the San Shari, Nilan Pipari. Go go Yonji Lazare followari, Miala Rane Mia, Gozigani, a Janian Dangin Durile, Miala Valle me. Dajang go be yame a chain, go ya chanche mure dre, Rosigani, Titan, Wijeriku, Piane Kaukambi, a janyan be naimari. Namachao Nilangaro, Articles Locari, Sambari, Yebi, Pasan Eugene Pipari. Goga the Sayan Nebema, Oza Ramuna to the Apitajan, Dinabenet the Sine, Block Dre, Magazine Way, the Rinsari Dre, Samba Yitabi Mesoye, Samuga Anine, Pasan Yala Naimari. Nazo Nilangaro, Yotan Season A, Sao Dre, Jagu Yita, Towe Jim Pipari. The Joe Video Block Dre Masoye, Amina Jema, TV Season A, Pianle Tora Mure Shibari. Upama Apien, Amada Condensore, Video Block at Yaha, to my video block on itisin, Rocket Pung Sore, Yodan Season Bowen, TV Showbang Yazaye, Nemajor Tinset to the Up, Pilla Geram Yuabi. Nikojon in Epiame, so you know, Crash is saw ye, Nichomasuma, Mimia Kuban Passina Brand Kugo, Online Bama, Tisau Tatinjan, Pashu, Lila Keja Yuabi. Tisau ye Pitama Kama, Online Passina Brand Kug, Tisau Pudre, Satin Pisin Yame, Sinwigo, Pop Yagewari. Today, Kamaro Tiao de Contemporary Pantibo, follower Taiwan Kugo, Disao Pony Bowing, Monetization Locore, Wingwe Yao, Pilo Ponygo, Lila Peshu Kayama Pipari. Disao Ye Soma, Sayedu Gary Vigo, Internetgo, and Archimari Oxygene, a lot of time to Relo Tinsatabi, Internet Social Media Rigo, Chang Lamnibe, Goya Personal Brand Kugo, Yewo, Disao Po, a champ Utawari. Together, Nagama, Social Media Mahote, Nauta Yizijang the Dre, Tapo Lanile, Ejidego, Chichabu. Jamani Vanelu, Sayeduga, Daiton Abi Tawari. Garivinacha Yeta Tare, Crash Esau Ye, Nichomasuguro, Dimare Yana Kwenbiwak Miao.